Үтәгеҙ ҙә кастингкамы? Эйе. Эйе. Ҡарағыҙ әле, бәлки мине сираттан үткәрәһегеҙ. Кастингкамы? Эйе, бөгөн эштәрем бар. Радио, телевидение ҡоролтайға барырға кәрәк. Үтегеҙ ул. Үтегеҙ, рәхмәт. Туған ил быны онотмаҫ. Мин үттем кастингтан. Кем артабан? Мин. Мин. Ә ул бында эшләп йөрөй ул. Һаумыһығыҙ? Мөмкинме? Һаумы, Ғазалиевич, һаумы. Ҡотмазыш, барыһы ла бара, алға китеп бара, яҡшы барыһы ла. Һеҙҙең берәй һорауығыҙ бар ине беҙгә. Нисек инде берәй һорау? Мин дә башҡа актерҙар кеүек кастинг үтергә теләйем. Кастинг? Кастинг, ә нимә ул һеҙгә кастинг, а? Нисек инде? Ҡарағыҙ әле быны. Хатта мине исемлеккә лә индермәгәндәр. Нимә? Мин хәҙер пенсия йәшенә еткәнмен икән, нимә бер нимәгә лә ярамай тип уйлайһың, эш килмәй тип уйлайһығыҙмы ни? Юҡ, мин кастинг үтергә теләйем, башҡалар кеүек үк. Нимә, һеҙ мине бөтөнләй ишетмәй ҡалыр тип уйлайһығыҙ? Был йүләр ҙә тапҡандар. Мин кастинг үтәсәкмен. Тынысланығыҙ, Хөрмәтле Ғазалиевич, тынысланығыҙ зинһар. Хөрмәтле. Ярай. Әгәр ҙә шул тиклем ныҡ теләгегеҙ бар икән, ярай, башҡалар кеүек һеҙ ҙә кастинг үтегеҙ, беҙ бит ҡаршы түгел. Юҡ, әлбиттә. Юҡ, кастингҡа үтәм. Әйҙәгеҙ. Әйҙә. Яҡшы. Салават Юлаев. Кисер баша, юлда икеләнеүҙәр, шиктәр талалар күңелемдә. Кем ул? Ҡайҙан килгән тине? Ҡайҙа ғына йәшерә икән? Аҡса, аҡса. Уны бит өйгә йәшерә, уны бит ҡараҡтар килеп урмаясаҡ. Ҡайҙа ғына йәшерә икән? Аҡса, аҡса, ташла. Туҡтабикәгә өйләнергә теләйем. Бөгөн үк. Сыңғыҙ хан, мин бар донъяның хакимы! Нисек? Мине киноға алаһығыҙмы? Хөрмәтле Ғазалиевич, был кастинг киноға түгел бит. Нисек инде был кастинг нимәгә булды һуң ул? Һеҙҙең юбилейға 60 йәш, 14 март көнө опера һәм балет театрында үтәсәк. Һеҙҙең юбилейығыҙға арналған кастинг был. Әфәнделәр, тимәк, бөгөн бында булған хәл тураһында бер кемгә лә ләм-мим. Килештекме? Яҡшы, яҡшы. Бер кем дә белмәҫ.